Volette mon regard sous la soie, menu, fleurette de phare qui choie votre nu. Au gré d'une brise que l'envie parfume, bonté, la plume est exquise. L'affriolant jeu de quelques galons et quelque aveu d'affolant nylon jalonne mon insolente chute vers les feux de votre indécence brute. Étendu dans les draps du céleste soyeux et joyeux égaré du traversin de plumes, voyageant sur le dos d'un albatros, j'écume des liquides amers les pollens liquoreux. Par bien des détritus que l'horizon terreux avait pu déposer sur l'onduleux volume, je me plais à savoir d'une fleur qui exhume luxes et coloris d'un benthos sulfureux. Ô profanation, j'aime la nudité. Je bois, vinifié au précieux calice, en rosé finement l'humaine fausseté. Mes lèvres au nectar sous la voûte du vice, je jouis divinement d'avoir percé la lisse et pénétré un lieu de pudeur charpenté. Sublime diadème au diamant saphique, l'avant-bras sur ce front au rouge bracelet, vint à dissimuler un plaisir maléfique, transporte pantelant mon fauve chevalet. Dans les draps de satin violet étendus, se plaît à recevoir, reine à ses confusions, le peintre fiévreux vers sa toile tendue, d'une nymphe l'empire aux moites incursions. Éteinte intensément, si complice dans l'offrande, je couche dans l'émoi par les soies d'un pinceau, les couleurs à reflets qu'une intrigue gourmande nous pousse à rechercher sous le même ponceau. Le vent souffle sur les cimes, et de futiles gerboises sautillent à travers champs de coton. Une feuille se détache, un insulaire ravi qui ouvre tous les tiroirs, fait rire, saute. De branche en branche, conséquence logique, quelquefois avec les étoiles, une équation se mêle au plafond blanc, sans suite, jusqu'à ce que les sables mouvants aspirent chaque parcelle d'un soir, devenu ample, lourd. Théâtralement, là, quelques vers étamés tentent de vous montrer l'étrange face à face, la curieuse mise en scène des damnés, qui, c'est sûr, finira en une volte-face. Côté court authentique, un mime à son cachot,
reflète de l'esprit comme un regard qui trouble, lui prend les questions mais n'en dit pas un mot, s'applique à être vu en salut d'un jeu double. Côté jardin, l'esprit fait les 400 pas, relève en sentinelle et s'accuse dans l'heure, veut rassurer les tours qui courent au trépas, et lance pour cela. Mime, est-ce ma meilleure? Sourdre aux linéaments de fine porcelaine, jolie, vêtue de blanc, en fille châtelaine, arborer son ombrelle aux allées d'un tableau, et paraître immortelle aux vitrines de l'eau. Flatter quelques flâneurs en intimant d'écrire, suggérer, souligner les muses d'un sourire, en fausse indifférente et caressant le temps, entraîner dans ses pas l'encrier, le printemps. Dans le limbe d'un lys, ma douce violaine, que j'aime, polisson, sous votre cœur de laine, la voir ingénument affiner son satin, pour vous cueillir, fleurons, en savante catin. Dans le repos furtif des ailes d'un bombix, j'ai cette impulsion, forte odyssée intruse, porteuse d'un riton plein de ces eaux du Styx, et qui m'invite à croire en leurs vertus profuses. Mais elles vont partir à nouveau pour l'onyx, brûlante obsession, étincelle confuse. Si cruels au plastron, les substrats d'un phénix ironisent, brillent sur une âme recluse. Elle fait bien des martyrs, cette tête de l'hydre, ce désir de glisser comme grain de silex dans les sables mouvants de la haute clepsydre. Les vers, en transportant les soies de mon cortex, n'extirperont jamais celui-ci du vortex, car se heurtent les vents d'un affreux paradoxe.